de mi capricho en Tijuana de Bélgica. Monta Pedro Fernando Pérez. Con el número 11, Ilusión de la Reliquia. Con el número 10. Presenta la prueba individual Nebulosa de las dos Jotas. Registro certificado de Asocaba, 41 meses de edad. Nebula de las dos Jotas. Registro certificado de Asocaba, 41 meses de edad. Flor Castaño es hija de Caín de mi capricho en Tijuana de Bélgica. Mensajero de Rancho Tecas, que el abuelo materno, Juan David Arcila Piedraíta, criador y propietario del criadero La Cristalina, hasta en Villa María. El criadero en Jamundí Valle, monta Pedro Fernando Pérez. Con el número 10, Nébula de las dos Jotas. Señoras y señores, luego de los campeonatos, con Juan Correa vivo en esta tarima, en el remate con las mejores canciones populares. Estará el remate Juan Correa en esta exposición clara. Señores, van a llegar hasta la bahía, por favor. Tan amables señores montadores, hasta la bahía.
En el número 10, Nébula de las Dos Botas. Se lleva una comparación extraordinaria en las Dos Potrancas. Detalles mínimos marcaron la diferencia. Dos potrancas bien llevadas, dos potrancas de buena prueba individual. Pero hay una potranca que se va un poco más larga y pierde un poco de estabilidad a nivel de su cabeza. Ahí encontramos diferencias. Campeona joven, la potranca que porta el número 10, primer lugar. Ha sido declarada campeona joven de la troza colombiana en esta Copa Antioquia, ejemplar con el número 10, Nebula de las Dos Botas, hija de Caín de mi Capricha en Tijuana, de Bélgica, propiedad del criadero La Cristalina, montada por Pedro Fernando Pérez. Primer puesto, la cinta azul para la número 7, Mía Califa de Nifa. La hija de Rey de Reyes de la Gloria, coqueta de 2M, propiedad del criadero El Cortijo, montada por Gina de la Cristalina, de bordo el número 6. La de Caballero de Rancho Luna, en Diosa de Villa María, propiedad del criadero La Cristalina y montada por Eva de Sánchez Sarria Manzana. Felicitaciones, Nébula, de las Dos Botas, campeona joven de la troza colombiana. No me digas nada, no quiero escucharte.